Credi che se non parli... Sei più forte? Non è più forte. Non dirgli... un cazzo... Ehi! Andiamo all'inferno! Vai all'inferno! Non c'è forte Miller Meno male Che stai bene Gliela faremo pagare per quello che ho Bastardi Prendi un fucile e è ora di fare casino Robach, manda un segnale alla squadra d'assalto Via libera Muoversi, muoversi, muoversi Robach, bianco a destra A sinistra Da questa parte, bravo Ce ne siamo sbarazzati No, ma, ma, ma No, ma, ma Ce ne sono altri No, ma, ma, ma Mi che stai andando Non lasciate information No, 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 no! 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 No, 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 no! No, no, no! No, no! No, no, no! No, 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 no! No, no, no! No, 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 no! No, no, no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no!